Chini master ni somosya hwnkhe chini school ni chwrai rok twi thai jaga ni somosya, borok no ha chini aboni bagwi no chwng tini lama block khlai ha aro na khe. Guardian hisabi, satro bai guardian hisabi phai ha chwng lama kasoni. Twinani. Twinani kisa. 10 jon teacher. 10 jon de. Immediately, immediately bo election purpose o to chwng tao motamuti deputation teputation bondo hino SDM pho notice jari kha thik no, ar bono special permission laye. Bo immediately broni ekjon teacher roni tinang thamoni bislaio tre keha teacher chwng rinai. Abo ang tao thang sike bigopti jari kheno, ang notice jari kheno ang rinai. Tre keha teacher rinai. Hingke tre bad baki somosya tongmo tao to election prak muhurte o charimai ang tongnai. Ang abo somosya no hur naipainai, naipaiye broni abo tini ang thangye report joma rinai je boundary wall ni bo central ni ekta scheme tongo. Ang bo brang strike khemo siya, siya phano miyan chi se propose khe tiha PKC para ni panda je boundary wall bo central scheme. Abo tao thang khe ang signature soi riye Agartala pat aro hoi nai. Abo khe bo boundary wall pho somosya somadhan wngnai. Khino ni je somosya tongmo toilet ni. Abo toilet ni somosya le eto maratok ya. Ro headmaster bai salai ha. Bini thio je rang tongo bai khe bo temporary ekta twi ri khe man panda. Emne tongle tongo twi ni wak. Bo se hinkhe je si pho tongtho ang khna pai nai ha teacher rok thi pho public thi pho khna ha je tap se spai pai hinkhe ba twi kroi wng thango. Tap jekhane spai pai hinkhe twi se tongmaya. Abo hai sike abo twi phai phano twi drao drao yang thango. Hingke aboni bagwi chwng boundary abo tap elaka no chariti tar kata riye lock khe man bebosta khe di hinye salai ha. Abo hingke jesi tre unnion mulok samung kwbangma tongo PKC para o khe ma. Khe PKC para no ang swkang pho priority rio. Ang tao di wngya khoni swkang pho ang priority rio. Mami hingke ron student rok, ron elaka ni borok rok kaham bo no student result pho hamo. Master bo kaham bo no result hamo. Headmaster bo kaham bo no result hamo. Aro khe result hamya wng khamo. Hing phano elaka ni sisa anti socialist borok tongo. Abo anti socialist borok rok sob somoi school o tala rok nosto khe phaio, tap spai pai rio. Abo somosya le locally nang jara tongnai, jara nang local tongnai rok jodi abono kaham khe nai chaya khe phatha phai phatha o tong le master babu song rok headmaster rok borok bo ma bo khe maya. Aro bo nang local no ang daityo rio, nang socheton wng di, nang se somadhan ma khe nai abo bai spai ma rok le bo chwng le phai khe maya. Hingke tre nang master obab tongo kwbangma. Satro satri rok sao, bwrwi master pho keha le nangnai, nango. Chwng bwrwi master jete keha tongmo khe ta apatoto IAS office o deputation twi nangmi ekta emergency samung bo ek, koyek din panda. Bo IAS tongo, IAS no ang ta saha, nini abo samung no complete khiye immediately solve khe ridi hiye.